take care of you. I come dey knack am for her bobby, na so dey do something. But she say she go take care of you. I no want her money. How I go take, how I go dey like this? I no dey knack woman for here. I come dey knack woman for. Let me talk to the guy. I will take care of am very well. This woman get wey me I no get, wey I no go fit take care of myself. She dey talk about money. Na wetin? You want money? See, I might even tell you want money. I go spoil you with money sef. You dey whine. You wetin? Wetin ma show you? See am. I go spoil you with money. Wetin be this one? Wetin this one? If you even carry this one, this one na my change be this. Wetin I Bro, you never reach like this now. You never reach. Bro, calm down. Alright, alright, ladies and gentlemen, you all know it's your favorite homeboy, Dizon Rest, and another fresh episode of Blind Date. Stop playing, guys. Now, if you know you have been watching my videos, you are not sharing, you are not trying, just take one moment to hit the like button, drop a comment. It takes nothing to do that. Your data no go finish. Stop playing. Bro, your name? Easy. Easy. You all know Easy. Stop playing. Mama, your name? Miriam. Miriam, you know Miriam. So, Mama, I go like know your spec of guys. You know say you don request for blind date and we dey here today. Make I know your spec. I no come here to find spec. Okay. Na this your camera boy na I like pass. This my cameraman. This your cameraman na I like pass. Na you like? Yes. Why you like the boy? I know say this boy have bright future. So anytime I see this boy, my head dey burst. Wow. You know say you get bright future, so if you see am, your head dey burst. Yes. Wow, stop playing. I go like know your spec. Sha, but I just dey look for girl wey just tall, fair. You know say me, I no like that girls. Need girls wey fair, get nyash, get boobs, understand? When I talk about boobs, that one wey say I fit sleep, understand? Wey just dey, wey get good character. Na that one you dey find. Yeah. So wetin be that one thing wey be say as you dey see am for girl body like this, e dey ginger you? Omo, na 36 o. Make she get 36. Stop playing. Stop playing. Alright, guys. So once I count 1, 2, 3, you all turn and see what I have in store for you. You get 1, 2, 3. Now you turn. Check this out. Bro, you like what you see? How you dey carry my grandmother come? Na my grandmother be this na, boss. I no understand. No na, boss, I think say I dey look for girl wey fair. This one na my grandmother na. How I wan take this one? This man don gain me like three for house na. No, this one no go. You no like wetin you? No, I no dey see anything sef. Guy, now ma shock you. She request for this blind date with you. You get why she request for this blind date? Because she say she dey watch your video, and as she dey watch your videos, she no fit hold am. Na why she wan blind date with you. You get? Me, I no want. This woman dey like sugar mommy na. Me, I no dey look for sugar mommy. Ah, I no need this woman. This woman dey like sugar mommy. She get my type for house now. Ah, wetin be this one? Abeg. Mama, mama, you like what you see? Yeah, I like what I see. He's the guy like I like. Let him come. Let me spoil him. Make him come, make you spoil am. Yes. Even dey hear wetin she dey talk, she wan spoil me. Yes, now she say make she spoil you. No mean say. How she go take spoil me? Me, I been dey look for person wey wan spoil me. I no look for how she wan come take spoil me. Wait, no, me, I no like this kind. How she wan come take spoil me? Say wetin happen? I tell you say me, I look for person wey wan spoil me. I look for person wey wan make me better. I look for person wey see, if I dey together, I go know say we dey move. But this one here dey come to come spoil me. Yeah, that one na life. Okay, if I dey with this kind person, how I wan take move on? Just come down. Let me take care of you. I'll take care of you very well. Anything you want, I'll give it to you. So you just come down. Sorry, I don't want anything. I really appreciate. Come down. Just come down. Just come down your mind. Let me carry you along. Carry me along. Yes. Bro, hear wetin, hear the offer wey dem dey give you. Wait, ma ask her where she wan carry me go. She say make she carry her along na, so that she go take care of. Where she wan carry me go? Me, I thought say me, I no dey okay. I'm very good. I just dey very okay. Wetin she wan carry me go? I no want, abeg. This one na my grandmother, abeg. I no look for this kind person. See, I don say this boy have bright future. So let this boy come. Let me take care of her. How you take know say this boy get bright future? He has a bright future. I've seen it. You have seen it? Yes. So let him come. Let me take care of him very well. You see am, she even dey call me boy when you say I dey look. Yes, you are a boy. Yes, you are a boy. So come, you just come down, guy. No dey hide yourself. You just come down. Let, say me I no like you. Wait, wait, you talk say you wan, yes, first you wan spoil me. Second, you wan give me, you wan say I get bright future. I know say so you wan come spoil my bright future. Na so dey do am. Abeg, me I no want you. Abeg, me I no like this way she talk say she wan come take. Wait, e mean say, like, this woman no be your spec? She no be my spec. I dey tell you say I dey look for better girl. The first one you be don carry on, that one come for come, come dey embarrass me. Now you dey carry another sugar mommy my grandmother come give me. This one say na sugar mommy, so I no dey look for sugar mommy, abeg. This woman no be my spec. She no even enter for wetin I dey look for. Mama, how we go do am now? He say he no want to. Please, just help me follow this guy talk very well. Make him come down. Let him come to me. Let him come to me. I like guy that will knack me on my body, pour me in my mouth, pour me in my breast. I no even remember. Na this So, just come along. Just come down, guy. Just come down. Come down. Just come down. I'll take care of you very well. Just come down. I need fresh guy like you. So just come. I need fresh guy. She say she want to now. No, I come dey knack am for her bobby na so dey do something. No be this woman. But she say she go take care of you. I no want her money. I go dey like this. I no dey knack woman for here. I come dey knack woman for bobby. Hey. How I come dey take the woman knack woman? You dey hear wetin he dey talk now? E be like say e no go work out o. She come tell she wan take care of me. Why the thing no go work? Just see wetin I carry. I carry big breast. I carry nyash. Yes, I love it because I don't like anybody to knock me inside. Anybody to my bobby. You be evil. I can never be evil. I can never be evil. Guy, just come down. Just come to me straight. No rush. See this woman, how you go take dey knack woman for bobby? Na so dey. Na wetin she want na. You no go give. But I no like this thing. You dey force me o. Wait, wait, wait. You know say this woman na evil. Wait, you dey tell me say you no fit knack her for bobby? I go take knack her for. So this place, wetin dey use this side dey do? Ha! Mama, e no go work o. I go give you another person be that o. Abeg, just try talk to them because me, I really love this guy. He is my spec. I really love him. Abeg, just help me, assist me, talk to am very well. Let him mind just come down. Abi? Help me talk to the guy. I will take care of am very well. No matter the amount of talk wey you go talk, me I no go gree. You wan take care of me? You know how much I get? Wait, this man, wetin you get wey I no get? Wetin this man get wey me I no get? Wey I no go fit take care of myself? So you talk about money. Na wetin? You want money? See, I might even tell you want money. I go spoil you with money sef. You dey whine. Wetin ma show you? See am. I go spoil you with money. Wetin be this one? Wetin this one? If you even carry this one, this one na my change be this. Wetin I Bro, e never reach like this now. E never reach. Bro, calm down now. Why you dey do like this? E never reach like this now. She thought she wan spoil me. She only offer say she wan take care of you now. Why you come dey do like this? Wetin be money? Na money wey I no get. If you no put hand down. Me, I no like, abeg. Make she just carry this one for her transport. I dey comot for this. Why you go carry old woman come give me? Wow, mama, be like say this one no go work out o. But me, I go be like say dem don dash me money o. Me, I go pick the money o. This money no go go o. Since una no need am, since anybody no want am na, make me I carry am. No be for my blind day una go come throw money say make I leave am. I go carry. Uh-uh. Mama, I go find you another person. Just try. Just try me another good guy. See, just drop your opinion on the comment section and tell me what you think.